Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anagpailingad itinagan an Nathan, manipod iti probinsya ti Isabela. Ngamsakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Happy birthday ka dagiti apok ada Frances Hope M. Sindeco kan Rodel M. Madriaga from Yara Asiana Manangan. Happy birthday kan ni Manong ko Jan Dulay kan shout out kan ni Lakay ko Reynaldo Jose ti Barangay Subol Asingan Pangasinan from Josephine Jose. Shout out kada Dofredo Cortel Kakalda Peralta Daria family ti Barangay Talab Nagbukal Ilocos Sur from Sunny Dofredo Cortel. Alonso Malyaga Tanyesa family di Taal-Lakapan kastamot ni Esther Malyaga Domingo and family from Cuse Malyaga Alamo. Tolosa family ti Magsingal Ilocos Sur from Lin Tolosa ti Hong Kong. Shout out kada Virgilio Salem, Maganay Lolita, Jillian Lucas, Jasmine Rivera ken Clifford Raquino. Anak ko ada Arke Bautista, Cherry, Noel, Fab ti Binalunan Pangasinan, Jimmy ken Lorena Silva ti Ibiza Spain. Boss mi ani Marvin D. kastamot da Carlo Cabiares ken Jess Palatao ti Kawayan Kabayan Marketing from Judy Chavez. Valiente family, Brian Verdugo, RJ Valiente, Lathriel Valiente Jr. from Master Owel Valiente. Gutierrez family, Tinampikwan Nueva Ecija ken Minusikwan San Quintin Pangasinan from Ivy Gutierrez. Tatang Rolly ken Inang Lina Tabliago, the Fatima Agnes
Lynn Tabliago kan ni Veron from Leslie Tabliago. Lungod kan Ngasaw family ti Tabuk City, Kalinga. Shout out kada Mercedes Biason, Geraldine Larocco, Jerome Rason, Berlin Ancheta, Primitiva Gumangan kan Dandy Dan. Anak ko ada Princess May, Leslie, apok ada Audrey, Faith, Gwyneth, kan Aaron from Juliet Sugitan. Shout out iti Team Wasalak, isudaron ni Rosialda Rodrigo Algeria, Marvin Cabantac, Marlon Calamaan, Edgar Raquinho, Bernard Guerra, Romulo Gascon, Clifford Raquinho, ken Scarel Legonde. Amin at tagapudtol apayaw, especially ti Ramos, Acacio, Labicani, Oyaden, Calvan ken Mendita family, kastamat da Kylie Kanshay from Judith Ramos. Lakay ko ijay Marinduki kan ti Pamilyana, kastamat ti Padilla kan Alindayo family ti Ilocos Sur, Valdez family ti Bangar La Union, Auntie Agus, uncle ko ijay Paracelis, kastamat a belated happy birthday kan ni Sinta from RD Padilla. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Nathan. Dear Manang Emmy, naimbag na orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat kadagiti ribu-ribu a subscribers ti YouTube channel yo. Nathan kumalatan ti yawag yo kanyak manang, taga Isabela ak. Aklunak akayarigan na adakkel apaset ti panagbiag ko tinaksay, idi saanen ang mga ganda ito'y adrama iti radyo. Naimbaglaangan ta nagsubli da iti a programa, babaan iti YouTube channel yo. Saan na klasim maranta apaman ang nasarakak to YouTube channel yo, no dikat kayarigan na ang nagsubliak idi kabambanwagak, ang makangkangagmanan iti daytoy adrama. Nalabit a simple laang dayti padas kumanang, ngamsapay kuma, tamapilimot a maipatangatang. Taamok a makaibati daytoy itinapatag nga adal, nang runa kadagiti kas kanyak nga ama ti pagtaangan. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Narabyan ka manan asimang pat, Nathan. Nagapamanan aya. Si Kamat Mercy, bakit? Ang damag ka pa ilae. Amumot na tunggal malpas ti obrami ijay site iti malam kat. Medyo adabasit pagsasangwan miya pangikat iti bannog. Rinabi ikalatan na nakainom. Nabambanog ka lang aruden. Aginom kapay adi kanangan. Intun kwan agsakit ka. Saan? Bakit? Anya ko magapong agsakitak nga eh. Kat no saan anasaya at ti aginom asaan anangan. Anya nga itigilingan ti bitukam no kastakamot. Di ka kadagdandanag, Marcy. Saan to mapasamak na ita? Ay. Nalakit din eh. Ingka maturugain. Aglabarak laan. Kalpasan na maturugag matag. Ne, mangan kapay ah. Di kapay ng rabi eh. Sana eh. Mutadya kung makapangan no kastoya na kainumak. Alakit eh. Ingka ni Jay Silita. Inaklagderam os. Kalpasan na maturugak matay. Ikanak ko maiti kwarta? Nay, apa anak ko? Ananum ti kwarta? Ada ngamin project ko. Kaano ang masapol mo ay anak? Inton sumaruno alawas tatang. Mabayag pa yung mutlagayam. Miyerkulis layta.
Ibagbaga kon atapno jak malipatan tatang. Di ka agdanag anak, tajak malipatan dayta. Ibagakon ka ni nanang mo ang mangilasin iti sweldo kinton Sabado. Taitid na ken ka, tapno adda paggatang mo iti project mo. Agyamanak tatang. Awan na nyaman na anak. Basta para iti panagadalyo iti adim. Nakasagana kami amang ipaay. Basta saysayaton nyo mo ti agadal, ha? Wan tatang, di ka agdanag. Day talangan pa nagsalukag yung agadal ka ni ading mo, tinamnamaan mi asukat ti banbannog mi anak ko. Isasapay la ko ma, tadadapay at saitan yung agkabsat ti agadal. Madamdamawon? Wen manang? Di ka sumursurot iti di mo am-am mo. Di ka tanag manang? Talaga sana ka sumurot iti orasino? Ken agsingsingpot ka iti classroom yo. Wen manang? Alang nga rudan, mapankan iti classroom yo. Pangaasim kumamot anitan. Saan kumamot amasan sa narabi iti panagawid mo? Sakit na bartak ka pa'y. Marse, sa balid ay nabartag iti nakainom. No nabartag, agdiwar-diwar ko man ati panagnak. Gamsaan met. Sumangsang putak met iti limpyo dito balay, saan aya? Addaak ditan. Gam na imbag ko man, no naisimpa amon ti siradora ti balay ta iso. Hanya kalakit din aya. Aglalaok ting kay reklamo. Iskil ka karpintero. Nagadun tinay patakderyo nagpipintas a balay. Ngamda ito'y balay tayo, di mo man lamasimpa mo ti siradura na. Tapno uray jakon mapuypuyat amang uray ken kano marabyan ka nga agapo iti construction. Anya lang amin unayin ay ti pagdandanagam Marcy. Nay, kasano laangan no dagtatakaw asumrek dito'y balay? Kasano laangan na dagtatakaw sa umrok dito, balay ko na. Apay nga minayaday tati pampanunutem. Awan ti managdakdak sa makastrag dito balay tayo. Kanya kumangay mo titakawon da dito eh. Ipapanan nga awan ti matakaw da dito balay. Ngam kasanon no pagaramidan da kami nga agiin na iti dakes. Apay nga minaya pasig a negatibo ti pampanunutem. Pagkalma ang manday tarik na. Saan adagita ti mang buribur iti panunot mo? Tawan to ti dakes a mapasamak kada tayo. Nanang, naibaga ka din ni tatang ti masapol ko? Wen anak, di ka agdanag tamangilasin iti para iti project mo. Apaman nga iyawat kanyak ni tatang yu ti sweldo na inton Sabado. Agyaman lak nga rod nanang. Awan anyaman na anak ko. Ni ading mo nga'y. Agsuksukat nanang. Malangarudan, agmeriendakan ta inakitaan ni ading mo. Junjun anak, di ka pa'y nakapulas. Nalpasan nanang. Malangarudan, ingkamutan ije komedor tag meriendakan. At dan ije ni manang mo. Wen nanang. Apaman amalpas kayo nga agmerienda. Aramidon yun ton dagiti assignment yo, anak ko.
laang ti panagbiag mi manang Emmy. Naragsak kami ka ni Mercy nga asawak, akaden na ken mapapaadal mi ti dua nga anak mi, nga uray makuna a karpintero aklaeng. Malaksid iti panggadak, na diskarte pa ni Mercy nga asawak. Agilaklako iti nagduduma a produkto a pagpapintas, ken alikamen para iti uneg ti balay. Saan la aday tamanang, uray pay saan amako na adakkel ti masusweldo kas karpintero, makailaslasin latta iti saggabasit, iso asaan kami apulos a makamkamtod. Tilaeng kanayon nga ireklamo na, ket tirinabii a panagawid ko a nakainom. Nakairwaman mi ngaminan kadagiti katrabahwak, at tunggal agretira kami iti malam, at dalatas sa nga bote a nasangar a pagsasangwan mi, sakbay nga agsisina kami. Sang kaibaga na pa'y kanyak, anagadon tinaipatakder mi abalay, ngamjak pa'y maisimpa na imbag ti balay mi. Saan mo't lang amin asyak manang, ultimo dagiti kakadwa ka karpintero, nagpipintas dagiti aramiden mi abalay. Ngamkas kanyak, saan da maurnos, wenno maisimpa ti balay da. Kastan sa ngamin at talaga ti sakit mi a karpintero. Iti na minsan abigat nga agturong akon iti pagtrabtrabahwak. Apay nagado ti tao di tabatog ti balay da na biring. At apay pan nakabagi ti lintay. Apay nga tan. Tay nakman amon na niya ti mapaspasamak. At dadita ni Nanang. Agtamagakin ko ana. Nanang. Aday, nitadanak ko. Ay sikabot gayam. Anya napasamak dita ayan da na biring Nanang. Apay nagado ti tao, adapay pulis. Ay da, natakawan da kakabiring anak ko. Anya? Day tati agpaiso, naikisap ti amin a kwarta nga iduldulin da nga agasawa. Ultimo dagiti alahas nga impat patulod ken kwa na ti anak na nga da ijay sa uday. Ay, una yan. Natiliw ka di dagiti agtatakaw. Madama pa'y laeng ti panagim-imbestigar na kiti pulis anak ko. Saan pa'y nga rin nga amo? No mano amin ti balor ti natakaw kada kakabireng. Anyan. Talaga nakabut-butang itan ti panawen. Agrairan dagiti managdakdakas. Nanang, pwede ka pa'y naturog. Ay, awan pa'y nga minitatang yu Junjun or urayak. Di kayo pa'y nairuam, Nanang? Kanayin mo tamarabyan nga gawid ni tatang, saan ka di? Ay, jakman mo't amoy di amam anak ko. Kanayon ko mo't nga ibagakan ko na nga idyan na ti marabyan kan nakainom nga agawid. Ngam dinak mo't ipangpangag. Kadwan kayo lang arudin nga manguray ka ni tatang, Nanang. Ay, saanan anak ko? Mapuyatan ka na. Amano maladaw ka makariing inton bigat kat maladaw ka iti pagadalan. Nanang, Sabado inton bigat. Awan serok iti skwilaan. Ay, aywan kaya man niya. Ay, kita man. Nalipatak pa'y kit din no niya nga aldaw inton bigat. Isungawan terong ba nga pagdanagan nyo? Tawan serok ko inton bigat. Iso mabalin kayo akadwa na manguray ka ni tatang. Apay, ni manang mo ngay. Nakaturugan ananang. Nabannog siguro di eskwilaan. Sa bagay. Alangarod, kaduanak no isuti ko nam. Ngam no agtuglop ka, maturog kalatan anak ko.
Ay unay kan lakay. Alas 11 iti rabi, ngam itakala nga si Mangpat. Pasensyal naglakad din Mercy. Ikan di ka kadipay nairawam iti kasto agkalat ko Mano at taon na nagdintanata. Duwan tanak tang di ka pala nairawam. Agsipod ta saan ka matakas ta idi. Saan ka amang ninom. Nasapa ka nga agaw-awid. Ngam ita, sabalin ti aramid mo. Kita aman ni Junjun nga anak tane. Nakaturugan di ta sofaan ang kadkadwa kanyak anang ururay ken ka. Sana balita Sabado intun bigat. Awan ti klase na. Wen, adaak ditan. Ngamsi ka, ada trabahom intun bigat. Imbis ko maanagawid ka anasapa tapno nakainanaka mo't anasapa. Ngamsaan mo, tanakiinom ka pa'y laeng. Mabalin ka di bakit? Gusto ko man. Mabilang ka bagkata kung tanak tatayakar ko ni Jaidlana. Ay, diyak kamukan ka na itan. Di mo kaya't ti mabagbagaan. Ay. Anya lakit din ta sawak. Yakar ko manlangan na jay idana ti buridag may kalpasan na. Agdiram usak ta maturugak matay. Nasakit ti ulo ka. Sakit agsaraw ti tiyan ko. Kasano adi ka makarik na iti kasta, kat di mo mutsardengan ti panagininom mo. Muna yan, Marcy. Di ka kadipay na umamot amang sersermon kanyak. Sipod simang putak iti rabi sinermonan na kaun. Aging ka ita, sersermonan nakpaila nga bigbigat. Saan apa nagsermon daytoy na itan? Palagip daytoy iti saan anasaya at ngar aramidam iti salun at mo. Kat nasalun atak mo't bakit? Anyaya ti parikot. Ay na, Nathan aya. Kaano ka di nga ipangag mo dagiti ibagbagakken ka? Kaano nga ipangag mo dagiti palagip ko? Saan aga putawan marikrik nam iti bagim kat nakasigurado kan anasalun at ka? Saan ka ibagakmat ngamin kan ka, Mercy? Asaan arumbang nga kanayon ang negatibo ti pampanunutem? Ang talinaid ka kumalang a positibo, tapno kanayon mo't anayas ti amin. Amo mo't siguron tinapasamak ka da nanabiring saan ka di? Natakawan da. Ay, wan nga agpaiso bakit? Nalabsak pa nga rodag iti polis nga gimimbestigar iti balay da iti kalman tagsapa. Nagbayagan nga ibagbagakken ka at arimaanam ti siradura ti ridaw ti balay tayo. Tapno uray di kan urayen no marabyan ka nga agawid. Ngam dinak matikaskaso. Tarimaanag to ka di Mercy, di kagdanag. Kaano at arimaanam? Inton sinarek na tayon tumatan dagiti agtatakaw? Mercy, anya ko matitakawon da diti balay tayo ngay. Ay na, Nathan aya. Awan apulos ti pangag mo kadagiti bagbagakken ka. Talaga namin takal ti kinatangken ti ulom. Tadi mo pulos panunuton ti siguridad mi dito'y kadagiti anak ta. No kasta marabyan ka nga agawid nga aggapo iti inuman. Nasursurok pa'y siguro ngam 50 adaras nga imbaga kanyak ti asawak dagiti nasken at arimaanak iti balay mima ng Emmy ngam pulos adyak ingkaskaso. Madlaw ko pa'y ano da duma
uray laag nga riyutan ti asawak a makisarsarita, ken mangipalpalagip kanyak kadagiti nasken nga aramidek. Nang runa una yan, ti panangtarimaan ko iti seradora ti balay mi, tapno uray din akon ururayan asumangpet iti rabii no aggapuak iti trabaho. Malaksid iti dayta, kanayon matlaang nga ipalagip na aliklikak kumante aginom iti nasangar. Saket jak mangan, tama kapadakas kanyak. Ngam nakairwamak ngaminan. Iso nga impagarup ko no awan ti agbalin adakas nga epekto ti kasjay nga aramidek. Nagtultuloy nga ron ti kasjay nga aramid ko, ket jak pulos impangpangag ti palagip, ken pammagbaga ti asawa. Kunaklakit din no, di ka agsubli pare. Kasta, talaga kasta ti kayat ko ayawag mo kanyak. Pare, tapno saan nadlaw natatae nga anak ng musika. Apay kumadyak kag sublingay. Imbagak maten, nagawid aklang ta inyawat ko ni Marsing asawak ti sweldaw. Agasam day ta pare, bilibak kan ka. Responsable ka nga asawa. Anya responsable? Saan ka ibaga nga rod ni Marsing asawa ka natangkan ka no ti ulok? Awan ka no apulos ti ipangag kong imbaga na. Anya? Wain, kinapudno na. Pinangdaan nakpay nga rod itay nagpakaadak nga agsubliak dito'y site. Nagsasango tayo nga ginom. Kalpasan ti makalawa sa trabaho tayo ti construction. Naimbag man ta pinalubusan na ka. Anya pinalubusan. Di na kahit niya agsubliak dito. Impilit ko lang. Siyempre, kaya't kumati ag-relax kalpasan ti makalawa sa trabaho. Kan may sa, naitad kumatan kan kuha na ti sweldaw. Sa bagay matkit di siyempre, saan mo ta mabalin nga awan ti kontribusyon ko iti pa nagjajabing tayo Iso adim maghasa kaun iti dua abuting arak. Talaga pinaypaysumtiin ka rin pare. Una, kukwayo lang arodan ti pulutan. Alangan mo't nga ipatudon ko pa ilakada kayo ti arak. Mayata talaga. Mayata agpapasita nga ginom. Tawan ti trabaho tayo intun bigat. Awan mo't tinas ka na panunutag. Tako na ni bakit ko adinak kanon orayan. Makaamuak kanon ti biyag ko. Ay sus! Kasano nga rodan? Di mo kadikas-kaso dahi dyan. Alakit din. Rugyan tayo tagjajaming tapno makaado. Kakaiso na nga itala maipapas tayo ti agjajaming. Panantayo nanang kat nariwatan. Api nagpalis na kami kan ni manang ko. Itulod kayo pala ang kanimanang mo ijayan ni Lola yo anak. Ha? Apay nanang? Ijay kayo pala ang nga umyan itaarabi Apay nga min nanang. Anak, saan ka kuman adamag-adamag? Basta agtungpal kayo latan iti ibagbagak. Nakaskas daw nga min nanang. Anyaya ti mapaspasamak. Junjun anak ko, imbagak meten. Saan ka kuman adamag-adamag? Kartingam kitin ti agsukat. Tapno maitulod kayon, ijayan ni Lola yo. Ay na, aging gagayam ita. Kasta pa'y laeng ti parikot mo kaninitan. Nanang, pasensya ka lakuman balasang ko. Sa nabalay, tapa man ang makasaritak ni Nathan. Bagbaga ak manan. Agyaman ak nanang,
Umyanak kumamot laang ditoy. Kaasimot na awan masangputan na ijabalay. Marse, talaga masurunak nanang. Nagawid lang arudan anang iintrega kanya kiti swelduna ngam nagsubli pay laeng anapan nakiinom. Ay, anya lakit din ay ati kastabisyo dagiti lalaki. Ngaruda nanang. Ngaruda nanang. Makamu kayo lakuman ka dagiti apu ko yo. Agawid akon. Nalagarod tapno di ka marabyan unay balasang kaw. Aganan ka iti panagawid mo. Apa nga awan naman dagiti kainuman. Sakit nagdaos matan to'y nagiinuman mi dito'y side. Sigurado ang nag-aawidan dagiti kakaduak. Naituro kumot gaya man dito'y nagiinuman mi. Siguro saan dakon anariing itay iso pinanawan dakon dito masapol nga gawid akong just kay jak kabalan tibagik nalabos ko tinaginom ta oray lang tayo tilubong ko na tumakdarak. Madea. Tinasaya ituro kulatan dito eh. Saan abalit natalgadak mat dito eh. Inton bigat langan nga gawidak. Nasaya at mat kasi Di ko natawari na di mo kaya't timatay. Diyos ko, nakariin ka ba'y lagaya? Kung sana mabali na. Pulis, ditakan! Tulong! Tulong, anak! Tulong! Anya tinapasamak nanang. Namuaklangan kadagiti ka aruba nga da kayo diti presento itay nagawid ak kadyo balay. Sa dino ay tinapnapanam. Apay adi ka nagawid si kanitan. Dandanin na isagmak di asawam. Anya, apay nanang. Anya ngamin tinapasamak. Adda nang serak iti balayaw itay parbangon. Diyos ko, ayan ni Marcy nanang. Madama kasarsarita dagiti nagrespondi a pulis. Alalaan dati statement na. Naimbaglaangan. Tatik-tik-tikan gaya man dagiti pulis na di alalaki. Kat idi nasiputan da simrek iti balayaw tapno agtakaw. Nakapagtignay dadagos. Iswa day jay, naisalbar di asawam iti panakaisagmak na kuma. Kan natiliw pa'y jay nang serak iti balayaw. Diyos ko. Agnakam kamat siguro nga po iti kastoy anapasamak si kanitan.
Agnakam kamot siguro. Dandani nakisina kanyak ni Mercy nga asawa, gapu iti dayja napasamak man ng Emmy. Tano impangag ko kumaamin nga ibagbaga na sipud pay, saan ko napasamak ti kasjay. Umuna, ti panang tarimaan ko kuma iti seradora ti pagtaengan mi. Kang runaan na, ti kanayon a panangibagana nga idjakon ti makiinom, kalpasan ti trabaho, kat agawid akon adagos. Idilaeng anak kaamirisak manang, ano ko maimpangag ko ti amin nga imbagbaga idi ti asawak, saan ko mamet anapasamak dagidi apagteng. Naimbaglaengen, ta iti day di agundaway, kat intulod ti asawak dagiti anak mi iti balay ti inak. Tano saan, amangano na trauma da kuma, gapu iti napasamak. Inayayok ni Mercy tapno maurnos matlaang ti amin itinagbaetan mi, kat sa anak met anapaay. Nagnakam akon manang. Tangay adamot makuna as skills ko iti panagkarpintero, impangpangruna kon at tinarimaan ti bukod mi abalay para iti seguridad ti pamilya. Nang runa pay, kat adan nakam dagiti anak mi kan ni Mercy. Namin pinsan meten nga inidyak ti arak, kat jakon timimtim apulos, manipod iti day di apagteng. Kat impaay ko laangan iti pamilyak ti gastusak kuma, para iti nasangar. Agyaman akmanang, kat sapay la kuma, ta nakaibati iti adal, ti inak insalaysay. To'y pagayam mo, Nathan. Nathan, umuna iti amin, dayawan ka, iti namin pinsanan a panagbaliw mo. No dadduma, masapul pa'y nga dati saan a nasaya at mapasamak, sakbay a makaamiris ti tao. Ngam tilaangan pagyamanan tayo, si kakaradkad ti asawam, kat awandakas a napagteng na. Saan laaday ta, naaresto pa'y ti tao agapwanan ti dandani pan nakaisagmak na. Nasaya at met tanamin pinsan a nagbaliw ka. Kat kasayaatan metlaeng nga ibukbuk mo laeng ti amin mo para iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, isu